አከም ጅርቱ ዳውት ተከና ዛሬ እንግዲህ ለየት ባለ ቪዲዮ ተመልሰናል ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ ሪአክት ምናደርገው በሌንጮ ገመቹ ሰገሊ ሰገሊ ምን ማለት ነው? አፍ ነው አዲያማ ሜቢ ሙዚቃውን ካዳመጥን በኋላ ይገባ ነው። ሰገሊ ሰገሊ ያ ሰገሊ ማለት ሰገሊ ማለት ድምጿ ማለት ነው። ስ ላይክ ሰገሊ ሰገሊ ነው ሰገሊ ሰገሌ ሰገሌ ነው ሰገሌ is like that but ሰገሊ ነው ገሚ ሰገሊ ነው ኮሜንት ይረድ ነው ኮሜንት ይረድ ነው ጎዳ ማለከቴ ማለከቴ እንበኑዩ ሰገሊ ጀቾ ማልጀቾ ኮሜንት ይቴማ ግዲ ያው ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ማረጋችሁን እንግዲህ እንዳረሱ ዝፒጅ ላይ ከመጣችሁ አይቀር አይደለም እንዴ አይደለም እንዴ ኢብራ ንግራቱ ክሊክ እንግዲህ ዘፈኑ በቪዥን ኢንተርቴይንመንት ነው የተለቀቀው ማለት ነው። ያው እኛም ሪአክት ልናደርግበት ነው እንደሚመቻችሁ ተስፋ እናደርጋለን። What do you think of vision? ቪዥን ንግባ ቪዥን ያ ቪዥን ብዙ ትርጉም አለው። የሚገርም አይደለ? ላይክ የሚሰሩት ስራ በጣም አሪፍ አይደለ? የሚገርም እኔ በጣም ነው የሚገርመኝ በዚህ አጋጣሚ እነቱን ቪዥን ነው የሚያሳዩን። ያ ገመዲ ነው የሚሰራው ገመዲ ቢራ Yeah. Hey, በዚህ አጋጣሚ ቢራ, you're doing great. Your whole team is doing great, man. Keep doing what you're doing, man. Yes, sir. Let's yes, go sir. back to our music yes, video. Got to tell them music video. Sagali. Lencho. Hey, Samora. የባክግራውንድ እንትኑ ማለት ነው ሪቨርብ ያደረገ ሪቨርብ ማለት ኢኮስ ያደረገው ድምጹ ላይክ የራቀ ሲመጣ እና ድምጹ ላይክ እየቀረበ እንዲመጣ ነገር አደረገው። በጣም ተመችቶኛል እና አከ ይሄ ድራም ምናምን ነገር ያስገቡን ነገር ራሱ የሚገርመው አረ ቦታው ራሱ እንዴት አባቱ የሚገርመው ከቀረረስ ከቀረሱ አይቀርም ይቀረሱ አይ ቲንክ ካሜራውም ነው የሚገላ የሚለያየ ወይስ ዚጊዛጋ ጎ ቱ ቪዥን ማን ቪዥን ይደም ንገር ማርጉ ይሰሩልዳል እስቲ በእናት ኦ ኦ ዩ ላይክ ዘ ሎኬሽን ኤንድ ስታፍ ቢዩቲፉል ኢትስ ላይክ ሲምፕል ሎኬሽኑ ግን አዩ ግን ጂስ እኮ ኖርማል ሁሉም ሰው እኮ የሚሄድበት ሎኬሽን ግን ዘ ዌይ ዴ ኤክዚኪዩት It's different, man. I think drone shot was a drone shot. Ooh. I like the harmony. ጢስ ምናምን ነገር ከጀርባ አያያየ ነው ስሞኩ እሱ ነው። ከዛ ደግሞ እንጨቱ ምናምን ደግሞ እንዲህ እየቀረቡ እዚህ ጋር አያያየ ነው ከለራ አሁን እንዲህ ነበር እንትን ማድረግ ነበረባችሁ እንትን አለ ሞር ዴፊኒሽን አለ አይሻል ኢስ ኖት ኦንሊ ዳት ሉክ አት ዘ ላይቲንግ ዘ ላይቲንግ እነዛ ቪዲዮ ላይ ተዝሚል ከሆነ ማለት ነው እዛና እዛ ነው You can see the light. What's the point of the light? Exactly. The point of the light is to highlight something and make that thing way pop out. Exactly. That's what they did here. አረ በእናት ከዚህ ውስጥ የትኛው ነው የሚታይ ነገር ምንድነው? እኔ ኤቦ ነው የሚታይ ኤቦ በእና ኤቦ የሚታያል ይሄ ቀይ ልብስ እሱን ጎላ አርጎ ራሱ አውጥቶታል እና ላይክ ካለር ግሬዲንግ ኢስ ክሬዚ ቱ ክሬዚ ብሮ ላይክ የቀድሙ ካለር ግሬዲንግ እና ያሁኑ ልዩነቱን እያየ ነው።
ማቆ ማል መካነ ተንታሪ ዝርፒና ዝርፒ ማለት አረብናት እዘፈን ነው ካንተ ዩ ብሮ አቀራርጹ ነው ላይክ እንትን ላይክ ኢትስ ላይክ ዲፎርምድ ብሮ ኤግዛክትሊ ዚስ ኢዝ ላይክ አይ ቲንክ ዴ ዩዝድ ኤ ፊሽ አይ if I'm not wrong I guess yeah fish eye mi bad linsal la di internet asu ni tetekamu meskali kadesa satene ngi demo like o down aisha like that's the main point chinkal mi germ no ziga like hawati fi I think abagada is abba yeah abba li tawdenda yeah it's beautiful bro garu ኤቦ ራሱ ማለት ነው አይተው ከሆነ የተለያየ ጫፍ አለው ትርጉሙ ወስ ትርጉሙ ፍዳሽ if you guys think there's a definition to that please leave a comment exactly ይሄው ደሞ ለካ ዘፈኑ ቢራ ሰሙን አይተው ከሆነ ቲክቶክ ላይ ምናምን ነገር bro it went crazy this is the song አረብናት እንዴት ነው ይሄንን እናልፈው ይሄን ዴት ነው የምታልፉ በእናት አምሩ it's just and also like the editing look at the color it's clean it's clean ራሌዛ የምቦራ የቆርምባኩ ኦትቾ በሪዱሌ አንንንጆሩ ፎስማያንቱቲ አያንቱቲ ሚልኪቶሌ ኢሉባቦር ሆየ ኢሉባቦር ሆየ ኢሉባቦር ፈርዲቦራ ጄሳንፉ ኢሉባቦር ብሮ Ajay Elibabur Fardi something Ajay sa something he says something crazy man yeah. You heard that Oramaliya maniya kilule sirpi male ወልቲ አንድ ላይ እንትን ያለ ነገር አይደፋ አንድ ላይ የምር እሽፉ አንድ ላይ ላይክ እንትን ይያረጉ ይነበሩ yeah like it's goes together ነው ነገር ግርማ ሞገስ አለው just like bro look at this look at this look yo iko ikulma yo yo look at that silicone mother sokotanna sangakenya battali bar sangakenya battali ke sokofalla garakenya liji rasu baka yune muralu aidella bigermno betamnt like he's motivated to do it you know you koftanna sangana ay undelilo buzu entinar I like this song bro karkari garati rambe kan kanni si person sorto ya forma koye dama bi fatti santi this Elibabur ላይ ከሚያወሩ ነገር ያ ዳንሱ ደሞ እንት ነው ማለ ሀረርጊ ኖ ሀረርጊ አይደለም ይሄ ምንድነው ማል ኦሮሞ በጣም ብዙ ንጉሶች አለብሩት ማን ነው የኦሮሞ ንጉስ የነበረ ጅማ የጅማ ነው የጅማ እንት ነው አባንኮ ድሩ ጀግና አባንኮ ድሩ ጀግና ሳክሪ ዱንምቡ አቲ ካልተሳሳቱ አሮን ነው ብሮ ይቀርባል ማለት ነው ለጅማ እንትን ሊባቦ I think it's the same አካባቢ ናቸው ይሄ ነው ማለት ነው probably ለዛ ነው ኮኔክት ያደረጉት እንጂ obviously yeah look at this shot This is a vibe, man. I'm not even lying. Hold on. And what did you say? So, what did you say? What did you say? ABSAJ. ኮዲ ሲርፒ ኩሌ ያሎ ነው
ወራዳለበ አሳሲዲ ሰስኮም ያደምቆ አርጋ ፈንሲ በለበ እምኑሌ ዋኑ ነርቡ ያኮርማኮ ሚላችቹ ሙራኒ አምባኔ በርከታኔ ያኮርማኮ ገሜ ሰንተካለኒ ሰብ ፈቱ ኩለሺ ሶኔ ኢንሰበቶ ሶኔ ኢንሰበቶ ሽዮነ ማነዲተተ ወነ ማነዲተ ወራዋቱን ዝርቦያ ቆርማቆየ አለ አርካና ዝርቦ ኢሰ ላቭ ሶንግ ኢሰ ላቭ የ ወሪቦላ አጂሳፋቸቶ እኔ ግን የመሰለኝ የላቭ ሶንግ ሳይሆን I mean they're telling other stories yeah, it's like they're telling a story too but like yeah so it's like it's mostly love song, yeah oribora atisamonte kora yatma shengomet kumakan shengomet masone la asbret dagay malakazu gami santakalani sabifatu kulashi sone insabata sone insabata sirbitu sirvashi onne manaditata Ho sirbisi sirbitu onen case that so yeah it's a little bit laugh song gin jegnenetachunun bezaw bekul yawru no abank yakana abati endezi jegna no akasu akasi le azar garu warawatun sirbo ya korma koye alerkana sisu sirbitu silan koye alerkana sisu sirbitu silan jealous comment to luck watan they bigger song me am mesmerized I'm mesmerized by the music right This is different. Wow. I went from different beat to different beat, man. I like this flow, man. This is nice. Oh mama, we need to read all this, man. Holy cinematography. Elias no kabebe bro this is different Eli man you my man bro okay go the directors the director who is the director Uftan man you guys are doing some incredible job man it's different level man but step it up more though you know what I'm saying kazi bale ni mara gichilalo bro this is amazing anyways አሪፍ ነበር በጣም የምር አንደኛ አከራረሱ ድምጹ we need to take a break man any but if we need to hear that song again man ትንሽ ትንፋሽ መውሰድ መሰለኝ I need a water break ትንሽ ትንፋሽ መውሰድ አለብኝ ዲ ብሮ ተለየብን እኮ this is different level vision is a visionary man crazy it's crazy man crazy. You're all doing some good work man keep it up man ለማንኛውም ላይ everything አሪፍ ነበር ካጀማመሩስ ካጨራረሱ ሲኒማቶግራፊ lighting color grading music production ግን የትም ቦታ የሆነ music production ግን አይቷላ it's that's crazy bro it's different yeah since it's attached to 10 bro 15
I'll give 100. You heard it here first. 15 out of 10. ለማንኛውም እንግዲህ ቪዲዮ እንደተመቻችሁ ተስፋ እናደርጋለን። ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ማድረጋችሁን እንዳረሱ። ክሊክ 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 ግዲስ ከቀጣይ ቪዲዮ ድረስ እንመቻችሁ።